бесінде мамырдың қанат қаққанбыз. Жастылек деген кеудеге лента таққанбыз. Соңғы қоңырау сыңғыры менен асаға. Балалық шақтың есігін неге жапқанбыз. Бізден кейін сыныпқа кімдер кірді екен. Біз жауып кеткен сыныптың кілті кімде екен. Біз ғашық болған қыздардың аты кітаптан. Соңғы бетінде әлі жазулы тұр меген. Қызығып жасыл күлгін.
сөздерден кейін сыныпқа кімдер кірді екен біз жауып кеткен сыныптың кілті кім берген біз ғашық болған қыздардың аты кітаптан соңғы бетінде әлі жазулы тұр мекен қызығып жасыл күлгінге балалық өтті білдіңде мүмкіндік жоқ қой сол күнге барып қайтатын бір күнге Еселік күндер ең ыстық